Başarılı diyor, onun yatan yeri var. Onlar çok iyi. Ayaklarını mı çekiyorsun? Çiziyorlar falan. Allah Allah. Sürekli oynatıyor ayaklarını ya. Var bunda da bir içim. İndirim yazmış böyle. Belli bir isim 30 yazmış. Bunu sen Adnan Hoca var ya, Adnan Oktar. Adnan Oktar'a göndersen bu şeyi. O, bunun kedicikleri var hani biliyorsun. 2 ayaklı kedicikler. Bak bak bak. Böyle de bakıyor. Allah Allah. Ne yapıyorsun acaba?